Tredje søndag i advent. I flokk og følge drog folk ut for å bli døypte av Johannes, og han sa til dem: «Ormeyngel, kven har lært dykk korleis det skal sleppe unna den vreia som skal komme? Så ber då frukt som viser at de er omvende. Prøv ikkje å seie til dykk sjølve: «Vi har Abraham til far». For eg seier dykk, Gud kan vekkja opp åren for Abraham av desse steinane. Øksa ligg alt att med rota på trea. Kvart tre som ikkje ber god frukt blir hogge ned og kasta på elden. «Kva skal vi då gjera?» spurde folket. Han svara: «Den som har to kjortlar skal dela med den som ingen har, og den som har mat skal gjere det same.» Det kom nokre tollare og ville bli døypte. De spurde: «Meister, kva skal vi gjera?» «Krev ikkje inn meir enn det som er fastsett», svara han. «Og vi, kva skal vi gjera?» spurde nokre soldater. Han svara: «Truga ikkje pengar frå nokon med vall eller falske skuldingar, men vær nøgde med løna dykkar.» Folket gikk nå i venting, og alle tenkte i sitt hjerte: «Tru om Johannes kan være Messias?» Da tok han til ord og sa til dei alle: «Eg døyper dykk med vatten, men det kjem ein som er sterkare enn eg, og eg er ikkje eingong verdig til å løyse sandalreima hans. Han skal døype dykk med den heilage ande og eld. Han har kasteskovla i handa for å reinsa kornet på treskjeplassen. Kveiten skal han samla i låven sin, men agnene skal han brenna med eld som aldri sloknar. Dette og mykje anna la han folket på hjertet når han forkynte bodskapen for dei.» Lukas kapittel 3. Slik lyder det heilage evangeliet. «Ormeyngel! Gå og si til den reven, klippe, tordensøne.» Både døyparen Johannes og Jesus hadde kallenavn på menneske, både gode og avslørende. Tenk om vi av og til starta gudstjenesta og preika med å si «Ormeyngel!» Det hadde nok vore på sin plass innimellom. Det passa hvert fall på meg. Jesus kom ikkje alltid med nådehelsing. «De har gjort mitt hus til ei røvarhåle.» Og eg har høyrt om ein predikant i Ryfylke som sa: «Før hang dei røvara på korset, no heng dei kors på røvara.» Og han sa det med rette. For menneske har flykta både fra Norge og Ryfylke på grunn av undertrykking. Fra blant andre sokneprester. De fikk bøte for å ikke helse på soknepresten, de kristne som ikke ville sette noen over andre. Når de ikke kunne betale, så ble de kasta i gjeldsfengsel. Og de så at de måtte flykte fra landet for å få tru fritt på Gud. Hans Nilsen Hauge, en av våre største predikanter noen gang, ble kasta i fengsel for å ikke innrette seg etter de religiøse myndighetene her i landet. Ja, vi prester har mykje å svare for. Og profetene, enten det er i Gamle Testamentet eller Nytestamentet eller nå til dags, de kjem ikke alltid med gull og grøne skogar profetia. «Gud har en vidunderlig rosebladsveg for deg. Du skal bare leve av sol og regnbågar og sukkerspinn.» Ja, profetene kan trøyste og oppmuntre, men den siste tredjedelen av forkynnelsen er formaninga, og sier det slik som det er. Profeten Agabus, han kom bort til Paulus og tok beltet av han og tok det rundt seg og sa at «slik skal de binde han som dette beltet hører til». Det var vanskelige dager i vente for Paulus, og han fikk høre det slik som det var. Jesus talte med broder Ananias om Paulus at han skulle lide mykje for Jesu navns skuld. Og i andre søndag i advent
fick vi höra att det skulle vara vanskliga tider i vänte på jorda. Till Peter sa Jesus att när tia kommer och du blir gammal ska en annan binda bält om dig och föra dig dit du inte vill. Så idag kan vi gott säga att det är förmaningens söndag. Döparen förmanar oss om att vi ska bära frukt som är omvändinga värdig. Vi blir inte frälst av gärninga, kun av Jesu nåd och frälsesverk alene. Men när vi har blivit döpt av den heilage ande och eld som Jesus skulle ge, då är Guds lov skrevet på insidan av hjärtat. Gud har faktiskt gett oss ett nytt hjärte och en ny ond in i det hjärtat. Och han har skrevet sin lov på insidan här. Och Guds kärlek är utöst i vårt hjärte ved den heilage ande. Han bor där. Och kvar dag så må vi iklä oss det nya människa. Och idag så blir vi särskilt tillskynda till två handlingar som ska springa ut av det på nyfödda hjärte. Som är frukt av trua på Jesus. Och det är inte att väcka upp döde, helbrede sjuka, rensa spedalske och förkynna evangeliet till jordens ände. Det är stående ordre som vi ska göra kvar dag. Men vi blir särskilt minna på det som är enkelt och likväl så vanskligt. Den som har två kjortlar ska dela med den som ingen har. Och den som har mat ska dela med den som inte har. Så enkelt kan det vara. Vi som syns det är vanskligt att väcka upp döde, så kan du börja med det. Ge till den som inte har kläder och ge till den som inte har mat. Ge till den fattige. Och i våra dagar så ser vi nu alike till jordas ände på gott och ont. Och vi har möjlighet till att dela med dig som verkligen trängde allra mest. För Gud har sina arbetare i alla land. De som bor vecke för att trygga gode Norge. De som inte har trygg nav eller fattigkasse. Så låt oss hela året ha några faste, nakne, fattige och svultne som vi hjälper. Ha gärna kontonummer klar inne på nätbanken. Och när du är där och betalar andra räkningar eller handlar på nätet till dig själv, hugs på dessa ofta och stadig. Och del bröd med dig som inte har tillgång till varken bröd eller det eviga livsbröd. Och jag lika bäst att hjälpa dig som hjälper och som tidigt ger Guds ord samstundes. För det nyttar inte bara att äta sig god och mätt här. Vi må äta det bröd som ger evig liv. En evig framtid i lag med Jesus. Det står om Cornelius i kapitel 10 i apostelgärningarna. Han var ända inte frälst, en romersk officer. Han bad stadigt till Gud. Han var en from man och han gav gave till de fattige bland judefolket. Och Gud såg bönen hans. Han såg gärningen hans och han sände han en ängel så han fick vite korleis han kunde bli frälst. Den som ger till den fattige låne till Herren bär frukt som är omvändning av värdig. Lyder ordet från Herren idag, tredje söndag i advent. Ha en god adventstid till vi sjåas fjärde söndag i advent med sista och uppsummerande tale för vi ska fira Jesu Kristi födsel.